Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka-Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ke Kong RM Kurbah kalapan pau da kabaong baki briu ki deban Ïarap para briu haba kidan ha ki jingja aksiden amban bun kam ha kaban ringdur ni shandur. Ya kini ki kentien ke Kong RM Kurbah kala kren ha ki jingelang penkut ya ki jing aji kai shikinong nya akali halor kapang observance of National Road Safety Month arhajar arpusaw ha ki jingadan lang Superintendent of Police Katanat Traffic uki prasad kum sumbut kongsan nangta UDTO ke East Khasi Hills uba arhing kisenjuk nong nya akali pat Katanat Pulit. Kakong RM Kurbah kala banjur da kabaong bahaki kyap kiba Kiwei ki Donkam Jingïarap habajia kanu ke jingja ka basngosi ka Donkam mi kinong shong bikin ai Jingïarap amban Lapmiet hakaban ringdur ni shandur ban penmi hakiransan social media. Haga juga por kala ongru baka don ka hukum na ka yeng kasyari bahakli do jongkari bang ide ban Ïarap ya Kiwei ki brio haki jingja baki Donkam ya ka Jingïarap na bakam long ka babian na marda kani ka Jingïarap kanwan rapat ya ka jingyo jing sumar ka bakham kloy na kamenta kitu ki Donkam. I will always follow the rules of the road and traffic. I will ensure my own safety and also of all fellow travelers on the road. The increased numbers of traffic on the road, accident due to overspeeding, especially the two-wheelers. When there was no mode of transport, people travel by horse and no accident occurred. But when the two-wheeler replaced the horse, many accidents took place. Apart from driving without license, I would stress much on overspeeding as the main cause of road accident. Ngidon kam ban pej bania elade kerkom im kerkom ya kejongi kata ne am ya Kiwei ladaga kata ya Kiwei kumnongin pin kala kumnongin pin bej elade kata mdan badan kontrol ya yangi mangihi ngihap ben sengau ya kata keni kade kajing bakle jong pi kaba ngihap ban sim halade dalade mdan bala ban kontrol yangi nang kata kadaw kani ka ba ngi pelong kum kini program ngi sim kani kalat ban pen sengau pai ba kajing im kalong tang sisin mo ladangi im ngidang la ban ya ban yang ngidang la ban contribute ya ke society kata kede kajing im barok bangi kwa andre lada jano bangi miyo kendo ke accident ngikela ke burden ya ke society ke baningkong ka syong ke kta ya kalong yeng ke jongi ti kani kede ke bangi haban perkhat bah kawai ru ngakwa ban ong ba syubu mentah lada pi ya chrum seneng kala jaya ngaru sisen bangadang trisha blok po bangawan pai na penursla ngayo i yewe brio hang te halai mer syahid and run mo kini ki highway ki bon hagi cases of hit and run nga request ki pat ba kat kum kaan balapan mi na Supreme Court bapila ban lift kita gibreo okay ki kat yaki ki good Samaritan please help people lada few ki baki accident halanti sengken what yaki kumto what Lapmiet kasyon mobile ban post sa Facebook na ban spread the wild like you know pelong viral yaka the first step kum a responsible citizen kalong ba pinphone ya ka 108 lane lada pidon ka kali please help pila ban save life namar ba lada dang deh itu golden hour haposi kanta dang la ban Ïarap yaitu ibreo ban penpoi sa po hospital ban yo ya ka Jingïarap tela delay lanang lose ya ka snam jong itu ibreo tela nang kala nang duna kataka jingkermen ba in light im tisngo bha wat tieng yo piong bahap lech sa kekut Yang
Yang perfect. Kipa pak surok. Pentip one skuti na left na right, one way overtake ang tay. Kapun duki yang ai pi. Haka jolong duki. Kum overtake, kum be. Pi one be yang kan be. Haka jolong dam ko jong pi be jong pi. Kapoy sa jing susi. Kapoy sa jing accident. Dalam accident pat kakta ikimin sim bekodor. Kakta ikimin sim beriu. Dan ni kata. Jadi kejung bakal akam dai bang makno tan iki banyak government ne, iki banyak taxi ne, iki banyak tourist ne, iki banyak private kakutup ya pura banyak kali. Itu lah kamtam. Mentah, kini youth generation yang ikna, ibrang lekot kejubu cepat, habikinya arska, kimdan ni kita control, kinya songship, kinya akrut, kimlang mature, hakanya kali, hakatanya arska. Kali ka message kali kerpang kamtam iktiwalas, kamtam nak family jungi iktiwalas su, so babal telakam, banu mikai, ya kata banong ba, kinya kali arska taklah. Dia bilang ke message bak kimi ki paro ki tek lakam lang jang ki kon baganumpan kinumpan amin si naki bikinnya akarta mupatai kumba I DTO jingi yang kumno ba kirta hapok hapasdam babon ba ngilap bikinnya arska takalong illegal as per the law, as per the act, the motor vehicle act. Thank you sir kuba fi ong fi how kuat press kadi ka message bang so tu kata yang ni ru habai plans pang road safety kadai kepekongsan kadai mengabat mapi ngi sotu ya kan ni ngimde ke baong mene bing keno thantai gini banyak tourist ne taksi ni government driver hok ngiri ki bring itu na don upreng government driver jiru tangbu yo nya ajrowan usong shit ba boleh punya ajrowan kawan ketu jing kelo banyak ajrowan punya song shit overtake kepala besen ngomong berok bolong kumta kidan upanya taksi ru don upakla upanya taksi ru tentang upak kepala besen uyang kepesenar kepala pasien ke disturb ikiwi penadian berang itu nak kacang jingduna mereka ni ke program kalau ban kata ke jingikai yang ya pi bagaimana mi ani ke message begini yo ong tananga nagi ki officer jingi gebran hani ki ka jingkan menginyai bat ia kata ke rule and regulation given by the transport department and also the rule applied by the police department on the road.